Ӕмбӕлон? Мидӕмӕ, мидӕмӕ. Бон хорз уӕд. Мах ӕнӕнхъӕлӕджы уазджытӕ стӕм национ телеуынынадӕй. Уазӕг Хуыцауы уазӕг, зӕгъгӕ, фӕзӕгъынц цыма мидӕмӕ, мидӕмӕ. Ӕмбӕлон? Мидӕмӕ, мидӕмӕ. Андрей, рагӕй дын хъусын дӕ куысты ӕсгуыхтыты тыххӕй, ӕмӕ мӕ фӕнды дӕуимӕ базонгӕ уӕвын. Фӕнды мӕ, цӕмӕй ӕрымысай дӕ куысты хабӕрттӕ, стӕй дӕ царды фӕзилӕнтӕ. Стыр бузныг, Зоя, кӕй ӕрцыдтӕ ӕмӕ кӕй базонгӕ стӕм, уый. Фӕлӕ раст дын куы зӕгъон, уӕд афтӕ мӕ историмӕ куы ркӕсай, уӕд дзы ис бирӕ ӕцӕгдӕр диссаг хабӕрттӕ, хорз хабӕрттӕ дӕр, зын хабӕрттӕ дӕр. Ӕмӕ раст куы зӕгъон, уӕд Советский Союзы рӕстӕджы куыд куыстон, афтӕ нӕ фӕлӕмӕгъдӕр кодтон уый фӕстӕ дӕр. Фӕлӕ ӕндӕр рӕстӕг сси Советский Союзы фӕстӕ зындӕр кусын фӕци. Стӕй мӕ куыд фӕндыди, афтӕ нал рацыди куыст. Ома? Уый тыххӕн ӕмӕ хицауад кусын райдыдта республикӕйы, уыдон ӕндӕр кусджытӕ уыдысты. Институт фӕдӕн ӕмӕ ахуыр кодтон. Уже Хрущев уыцы рӕстӕджы райдыдта кусын. Ӕмӕ студент куы уыдтӕн, цас диссаджы цард хуыздӕр уыди. Мӕ рынокмӕ куы бацыдаис, алцыдӕр къапеккылтӕ, асламӕй. Уый тыххӕй ӕмӕ Хрущевы размӕ дардтой фос, уыди зӕхх, бирӕ фос дардтой ӕмӕ уыдис ластаиккой базармӕ уый. Ахӕм ахӕм цард уыди, фӕлӕ Хрущевы рӕстӕджы та куы райдыдта ӕмӕ уыцы зӕххытӕ исын куы райдыдта, ӕвзӕрдӕргӕнгӕ цыди, ӕвзӕрдӕргӕ цыди, ӕвзӕрдӕр, мӕгуырдӕр кӕнын райдыдтой. Сельское хозяйство ученые-тӕ бирӕ сты кӕуыл фӕкуыстой. Уый хуыйны травопольная система земледелия. Уым йӕ мидӕг цы уыдис? Уый диссаг у афтӕ, мӕ зӕгъӕм, иу аз, дыууӕ азы, ӕртӕ азӕй фылдӕр иу культурӕ полийы куыд нӕ уа, афтӕ. Фӕлӕ кӕны зӕхх, нӕ? О, мӕгуыр кӕны. Фӕлӕ дзы алы ӕртӕ азӕй ӕртӕ азмӕ ивтой культуртӕ, стӕй ахӕм культуртӕ, Ер, например, дӕс азы мидӕг севооборот куы цӕуа, ӕрмӕстдӕр кӕрдӕджытӕ батауынц. Кӕрдӕг куы байтауай, хъӕздыгдӕр ӕй скӕны. Стӕй почвӕйы качество чи бирӕ хуыздӕр кӕны. Мӕйырдыгӕй фосӕн хӕринаг бирӕ, иннӕрдыгӕй та хъӕздыг кӕны зӕхх. Ӕмӕ дзы уый фӕстӕ кӕрдӕджы фӕстӕ цыфӕндӕр куы байтауай, фӕнды картоф, фӕнды нахтот, фӕнды цывӕдӕр, урожай тынг бирӕ дӕтты. Ериосы хабӕрттӕ нал кӕнынц. Ӕмӕ Хрущевы рӕстӕджы уыцы хабӕрттӕ чи сты, уыдон фесӕфта. Йӕ ды институт куы фӕдӕ, уӕд дӕ фыццаг куыстуат кӕцы ран уыди, кӕм райдыдтай кусын, стӕй ам цардтӕ ӕви хъӕуӕй цыдтӕ? Институт куы фӕдӕн, уӕд хохы ма цардыстӕм Дигорский ущелье. Нӕ хъӕу Фӕрӕскъӕт хуынди, Фӕрӕскъӕтты. Рӕсугъд хъӕу у уый. О, да, я вам ис, между прочим, ахӕм кувӕндон. Ӕмӕ Ленинградтӕ иу рӕстӕджы ученыйтӕ ӕрцыдысты, ӕмӕ уым та нӕ хӕрӕфырт куыста сельсоветы хицауӕй. Мӕ уымӕ бацыдысты мӕ йӕ фӕрсынц, ам, дам, кӕмдӕр кувӕндон ис, ӕмӕ, дам, уый ахӕм зӕронд кувӕндон у. Ӕмӕ, дам, Северный Кавказ уымӕй зӕронддӕр кувӕндон нӕй. Хеуой фӕрӕскъӕтты у Зӕппадзы кувӕндон, афтӕ йӕ хонынц, Зӕппадзы кувӕндон. Хъӕдӕй дзы ӕппындӕр ницы йӕ сӕрыл дӕр, йӕ фӕрстӕ дӕр, ӕрмӕстдӕр дурӕй конд сты. Сельскохозяйственный институты агрономический факультетты ахуыр кодтон ӕмӕ фӕндзай дыккӕгӕм аз бацыдтӕн ӕмӕ фӕндзай ӕвдӕм аз та фӕдӕн. Ӕмӕ куы фӕдӕн институт, уӕд хохы цардыстӕм уӕдмӕ. Ӕмӕ цӕмӕй исты хуызы хохӕй ралидзӕм, уымӕ гӕсгӕ мӕхӕдӕг ракуырдтон, цӕмӕй мӕ арвыстаиккой Иравский районмӕ. Уый тыххӕн ӕмӕ уыцы рӕстӕджы афтӕ уыдис, зын уавӕры ахуыр кодтон. Мӕ фыд нал уыди, раджы амарди. Фӕндзайӕм азы амарди мӕ фыд. Мӕ мад та рынчын. Хӕстӕй хӕстӕй ссыди ӕмӕ рынчын лӕг уыди ӕмӕ нӕ йын уыди службӕгӕнӕн ӕмӕ йӕ рауагътой. Ӕмӕ колхозы райдыдта кусын ӕмӕ рӕуджытӕ низ райста. Ӕмӕ фӕндзайӕм азы амарди. Ӕз баззадтӕн мӕ кӕстӕр дыууӕ ӕфсымӕры мӕ хоимӕ, мӕ кӕстӕртӕ, ӕз та хистӕр уыдтӕн. Ӕмӕ ахӕм условиты ахуыр кодтон. Стипендийӕ уыцы рӕстӕджы гыццыл фыстой стипенди дӕр. Ӕмӕ йӕ уыцы стипендийӕ ӕнӕхъӕн афӕдз хӕргӕ дӕр кодтон, мӕхиуыл дӕр дзаумӕттӕ исты хъуамӕ балхӕдтаин. Цӕргӕ общежитий хъуамӕ кодтай? Общежитийы цардтӕн. Бирӕ ӕххормаг рӕстӕджытӕ ӕрвыстон раст дын куы зӕгъон, Уыцы рӕстӕг афтӕ ахӕм рӕстӕг уыди. Ӕмӕ паддзахад ахӕм условиятӕ лӕвӕрдта, хохӕй быдырмӕ чи лидзы, уымӕн лӕвӕрдтой 18 мины ӕхца. Ӕмӕ цӕмӕй уый скодтаин, уымӕ гӕсгӕ Ирафский район Чкаламӕ арвитын кодтон институты фӕстӕ. Мӕйон агрономӕй кусын райдыдтон Ленины колхозы, уӕд Чкала иунӕг колхоз уыди, стыр колхоз уыди тынг. Хицауӕй чи куыста, нӕ хъуыды кӕныс? Хицауӕй Дзодзаев куыста, Пъиновтӕ, Пъинов Баристӕ парторгӕй куыстой. Ӕмӕ раст ын куы зӕгъон, уӕд бӕх мын радтой ӕмӕ агрономӕй халсартӕ дӕр ӕмӕ фруктӕ дӕр, уыдон мӕн хъуыддаг уыдысты. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы Сӕйрагдӕр халсартӕ ӕви дыргътӕ? Дыргътӕ дӕр ӕмӕ халсартӕ дӕр иууылдӕр мӕнмӕ уыдысты. Ӕмӕ бӕхыл уыйбӕрц разил-базил кодтон, ныртӕккӕ машинӕйыл дӕр уыйбӕрц ничи разил-базил кӕндзӕн уыйбӕрц. Уый тыххӕй ӕмӕ Чкалайы сӕрмӕ дӕр иу сахат уӕртӕ Сухтигара ӕмӕрдыгӕй Чкалайӕн уым дӕр иу сахат. Ӕмӕ дзы бон дыууӕ-ӕртӕ хатты кӕм нӕ уыдтӕн, афтӕ бӕхыл. Йӕ иумӕ райсгӕйӕ, ӕдӕппӕтӕй цал гектары уыдысты цы зӕххытӕ иумӕ? Уыдон тӕккӕ къаддӕр ӕрмӕстдӕр цадтӕ уыдысты, ӕвӕццӕгӕн, иу 250 300 гектаров. Ӕмӕ йе рдӕм куыд кӕсы, абоны онг цы дыргътӕй исты ма баззадис ӕви сӕ акалдтой иууылдӕр? Ницы. Даже не только, фӕлӕ дзы кӕддӕр цад уыди, нӕ уыди, уый дӕр бӕрӕг нал. Ӕрдзӕртӕ азы бакуыстон, мӕ дӕ нӕ бауырндзӕн, ахӕм урожай дӕттын райдыдтой. Ӕмӕ Кисловодскы магазин райгом кодтам. Мӕнӕ горӕты дӕр дыууӕ магазин райгом кодтам. О, дыргътӕ дӕр ӕмӕ халсартӕ дӕр, стӕй сӕ ӕдгуырзад кӕнын райдтам севермӕ, вагӕттӕй. Ӕвӕццӕгӕн, рӕстӕджы уавӕртӕ дӕр уӕд хуыздӕр уыдысты. Ну, йӕ уыцы рӕстӕджы природа дӕр ӕндӕр хуызы уыди. Уалдзӕг уалдзӕджы хуызӕн уыди, сӕрд сӕрды хуызӕн, ныр нал ӕй ӕмбары. Ӕмӕ тӕригъӕд нӕ кӕныс абон хъӕууонхӕдзарадон? Тынг, тынг тӕригъӕд кӕнын. Уый хъӕууон хӕдзарады, уый тыххӕн ӕмӕ. Ахӕм уавӕры бахауынц иуӕй-иу хатт. Ӕмӕ фӕтохӕн кӕнынц, стӕй их ӕрцыди ӕмӕ фесӕфти. Иу бон дӕр ӕз ӕнӕкуыст никуы уыдтӕн. Ныр дӕр хицауӕй нал кусын, нӕдӕр совхоз дӕр, колхоз дӕр, фӕлӕ Огородтӕ та алы бон дӕр кусын, ныр дӕр. Джитъри дӕр ӕмӕ пъамидор дӕр, алцыдӕр дзихырц хъӕуы хӕдзары мидӕг. Ям Ацы цӕхӕрадон хуыйны лыстӕг цӕхӕрадон. Лыстӕг цӕхӕрадон, да. Ер ям раст ын куы зӕгъон, Зоя, уӕд мӕхицӕй ӕддӕмӕ ам ничи. Чи кусы? Ничи. Никӕй фӕнды? Цыдӕриддӕр дзы уыди, уыныс, уыдон мӕхӕдӕг скодтон. Ацы стройкӕтӕ фылдӕр ӕрцахстой ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ фылдӕр нӕ. Иунӕг полметра дӕр дзы свободный нӕу иууылдӕр. Афтӕ у. Совхоз кӕм райдыдтон кусын, ницы лӕвӕрдта. Фараст азы фӕстӕ 17 000, 17 000-ӕй фылдӕр алы аз дӕр дӕттын райдыдта халсартӕ. Уӕд ерыс та колхозимӕ кодтат сымах? Ерыс нӕ мах Асинов хуындис, мӕ уымӕй хуыздӕр хозяйство никуы уыдис. Уый дӕр фӕуагътам ӕмӕ мах первое место занимать кӕнын райдыдтам Российской Федерацийы. Ӕмӕ мӕ уӕд намечать скодтой на Герой соцтруда. Мӕ фыдӕ, мӕнӕ та мӕ мад, ай та мӕ цардӕмбал. Мӕнӕ мӕ хистӕр хо, мӕ кӕстӕр хо, мӕнӕ та мӕ чындз. Мӕ хистӕр ӕфсымӕр, мӕ кӕстӕр ӕфсымӕр йӕ лӕппуимӕ. Цыбырӕй мӕхи автобиографийӕн стӕй мыггаджы тыххӕй материал нӕма ӕрӕмбырд кодтон ӕмӕ хицӕнӕй уӕд скодтон мӕхи тыххӕй ацы чиныг. Фӕнды мӕ базонын, Андрей, дӕ бинонты уавӕр. Цы мыггагимӕ бахӕстӕгдзинад кодтат кӕддӕр? Мӕ фыццаг бинойнаг уыди Фӕрниатӕй. Лӕппу мӕ чызг Хеоцы бинойнагӕй горӕты цӕрынц сӕ дыууӕ дӕр. Дыккаг бинойнаг та у Бекъуыртӕй. Мӕ еумӕй дӕр лӕппу мӕ чызг дыууӕ бинонтӕй уӕд сӕ куы баанымайа, уӕд внуктӕ сты 13. Ма сӕ разы дӕ се ппӕтӕй дӕр? Разы дӕн, разы дӕн хъӕуы. Тынг разы дӕн уый тыххӕй ӕмӕ иууылдӕр ахӕм дзӕбӕх сывӕллӕттӕ сты. Тынг, тынг, тынг диссаджы сывӕллӕттӕ сты. амондджын кӕсыс уӕвгӕ? Йӕ раз куы зӕгъон, уӕд зынтӕ бирӕ федтон, фӕлӕ уӕддӕр афтӕ нымайын мӕхи амондджыныл нымайын уый тыххӕн ӕмӕ никӕмӕй ницы мӕ кӕстӕртӕй никуы зындзинад федтон. Диссаг ӕнувыд мыл сты. Ӕмӕ йӕ хъуамӕ куыннӕ уарзон. Стӕй мын правнуктӕ дӕр дыууӕ ис. Мӕ мӕхи амондджынӕй нымайын уый тыххӕн ӕмӕ кӕстӕртӕ лӕг бузныг куы стӕй куыд дӕ фӕнда, афтӕ куы уой, уӕд ма хер хуыздӕр цы хъӕуы. Мӕнӕ дын хеуй мӕ бийнойнаг кӕй кой кодтон, хеуй. Емӕ цалдӕр ӕмӕ 20 азы ахуыргӕнӕгӕй фӕкуыста ӕмӕ ам нӕхи хъӕуы. Джинагайӕ дӕн. Скъола каст куы фӕдӕн, уӕд рацыдтӕн мӕ университетмӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы хайадмӕ бацыдтӕн. Мӕ уый фӕстӕ 15 ӕмӕ 20 азы фӕкуыстон 34-ӕм скъолайы ахуыргӕнӕгӕй. Ӕрбадын мӕнӕ хӕдонимӕ мӕ рӕстӕг ӕрвитын. Уый дӕ лӕппуйы чызг у ӕви дӕ чызджы? Мӕ лӕппуйы чызг у. Мӕ чызгӕн дыууӕ лӕппуйы. Лӕппуйӕн иу лӕппу мӕ дыууӕ чызджы. Давай. Папа. О, папа. О, да, да, хорошо, хорошо. Андрей, йӕ ныр райсомӕй куы сыстыс, уӕд дӕ бон цӕмӕй райдайы, цы куыстӕй райдайыс? Мӕнӕ раст куы зӕгъон, фондз сахатыл, алы бон дӕр фондз сахатыл фестын. Ӕмӕ мӕн афтӕ, мӕн ахӕм нӕ огород ис. Мӕ еуырдӕм бацӕуын ӕмӕ еуым райдайын ис цы куыст кӕнон ахӕм хабӕрттӕ ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ кӕнын. Алцыдӕр дзы ис, алцыдӕр дзы ис. Уӕртӕ сӕ йас у картоф. Уый картоф у? Картоф у, уый картоф. Алы аз дӕр июны мӕй райдайдзыстӕм къахын, ӕмӕ суанг фӕззӕгмӕ къахдзыстӕм картоф. Картоф уыдзӕн тынг хорз уыдзӕн уый тыххӕн ӕмӕ фаджыс конд дзы ис фаджыс. Ӕрмӕстдӕр минеральные удобрениятӕ калынц, фӕлӕ ӕз та афтӕ зӕгъӕм, минеральные удобрениятӕ бирӕ калӕн нӕй картофӕн. Уый тыххӕн ӕмӕ ӕгӕр бирӕ нормӕй фылдӕр куы ныккалай, уӕд нитраттӕ, уӕд адӕмӕн хӕрӕн нӕй ахӕм картоф. Фӕлӕ фаджыс куы бахӕссай, органикон, уӕд уый та урожай дӕр хорз дӕтты, стӕй нитраттӕ дӕр дзы нӕ вӕййы. Ерхалцартӕ кӕм перерабатывать кӕной, ахӕм иу ран дӕр нал и. Консервный заводтӕ ныппырх кодтой, бирӕ бӕлӕстӕ ныссагътой, уый хорз хъуыддаг у, фӕлӕ дзы оборудование куы сӕвӕрдтаиккой, уыцы рӕстӕг куы рцӕуа ӕмӕ халсартӕ перерабатывать кӕнын хъӕуа, уӕд консервный завод ничиуал скӕндзӕн ногӕй. Хорз. Ӕмӕ мӕнӕ Цырауы цы дыргъдон ис, уый та? Дыргъдон уыдис тынг хорз. Тынг хорз дыргъдон. Стӕй мӕ рӕстӕджы дӕр уыди, стӕй хорз урожай лӕвӕрдта. Фӕлӕ ныртӕккӕ раст куы зӕгъон, уӕд дыргъдӕтты хъуыддаг иунӕг кӕуц хъуыддаг нӕ республикӕйы гыццыл базмӕлыдысты. Иу фарстамӕ. Гъер абон цыдӕриддӕр фӕдзырдтай, Хёдоныл фӕсмон кӕныс, цӕмӕ загътон хъуыды кӕныс? Нӕ, нӕ фӕсмон. Иу ныхасыл дӕр нӕ, нӕ фӕсмон кӕнын. Уый, уый тыххӕй ӕмӕ куыд уыди, уый, уый загътон ӕргом. Зӕрдӕйӕ. Зӕрдӕйӕ загътон.